Абџьар ҟазацәа рпрофессионалтә рҿиаратә еидгыла хнапеиҿкаауижьҭеи хышықәса ҵуеит. Уи ахықәкы хада ҳтәыла атрадициақәа иреиуоу ажьиреи абџьар иадҳәалоу аусқәеи рырҿиареи урҭ рыларҵәареи роуп. Аидгыла иалоу 20-ҩык аҟазацәа русумҭақәа рахьынтә ицәыргоуп шәагаала еиуеиԥшым аԥсуа ҳәызбақәа, аихақәа, алабашьа, аҳәа, аҟама, ахыц, ахәымпал уҳәа аԥсуа иныҟәиго абџьар иадҳәалоу амаҭәарқәа маҷымкәа. Дасу иара иҟаиҵарц ииҭахыз ауп ицәыригаз иахьатәи ацәыргақәҵа аҟынтә. Дасу дара иалырхыз иарбан, дара еиҳа ирзааигәоу иҟарҵарц ирҭахыз, убри ауп иҳадыргалаз. Иааиуагьы, инаԥшуагьы иааины иахәаԥшуеит аԥсуа ҟазара иазку, аԥсуаа жәытә ирымаз, иахьатәи аамҭа азыҳәан ирымоу раԥхьаҟа иахьцаша, иарбан гану, рнапҟазара аизҳара азыҳәан ауп изымҩаԥгахо ацәыргақәҵа. Аусумҭақәа раԥҵаразы рхы иадырхәон аџыр, аҵла ҟаԥшь, акамбашьтә ҩа. Убасгьы иазааҭгылатәуп аибашьҩы икәылҵтәы шәҵатәы. Афбатәи шәышықәса иаҵанакуа аԥсилаа ркәылҵтәы маҭәа. Иара шьақәгылоуп 120 цыра аихатәы даԥа рыла. Ахарԥа аласа иалхуп, напыла иԥоуп, ҟаитанла иҩычоуп, амаҟа хыгьежьаауп, убригьы напыла ҟаҵароуп. Акәылҵтәы маҭәа акапан ҩкьылак иреиҳам. Иҟоуп аҳәызба мызла узыдхало, иҟоуп абра аусумҭақәа ҩышықәса иахьынӡажәуа. Уажәы сышьҭахьҟа иҟоу акәылӡы зшәу аибашьцәа, урҭ ҩышықәса Баҭал Џьапуа дырҿын. Уи аамҭа ус шаҟа ҳәа иузыҟаҵо ҳәа ус узҳәаӡом, уи еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа аҭахуп иҟауҵарц азы. Рыԥсҭазаара аҟны иадырхәон, аибашьраан иадырхәон, аҳәоума, аҟамоума, аибашьыгатә ҳәызбоума, егьума, уи аибашьра анцоз, мамзаргьы, иаҳҳәап, уажәы аԥсуа ҳәызбагьы иахьатәи аамҭа азыҳәангьы рхы иадырхәон. Сынтәа абџьар ҟазацәа рпрофессионалтә рҿиаратә еидгылазы ари аҩбатәи цәыргақәҵоуп. Аҭаҩцәа рыбла иабо ихнахуеит хымԥада. Избанзар, аиԥш зеиԥшу ацәыргақәҵа жәаҳәарада есымша иубарҭам. Арахь имҩахыҵырц зҭаху рзы абџьар иадҳәалоу ацәыргақәҵа аартызаауеит аԥҵарамза 10-нӡа. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.